Nang kida nahung kit ham? Ipi nadei ta nahung ham? Ama chu kadei chan. Mi upa hi hena sa sa ipi nahung bol kit o? Mi upa chu chen le, kichenpi le, in chen jouse chu ya hita chu. Koi pu lengpa nan sol ham, koi nan sol ham? Ngaloi lengpa. No hi gol ni u ham, thila ni u ham? Thila. Thila na ipi ho ni u ham? Asam sao te. Kipgen ho ni chu da. Kipgen, cowbell te. Ai phai mu ni u. Atu te le kon gal sa di ta. Gal sa ti chu thingnoi mi ho, thingchung mi ho ta kikom di. Thingchung mi tu koi hi kit ta. Chu chu MLA ho chu. MLA ho ya, koi koi hi o MLA ho chu. MLA ho chu ong. Thinsei, Max, kiti ho la. Amasapen in muntina sopi u le naote ho jouse, nabonchauvin nikho pha kahin bol uve. Tunia hi, i seidoh nom u hi, sopinu khat in video khat asem in chu kavetdoh le, kalung hi ana mama jengin. Chuchu ipi jeh a athilbol pen chu, henge kasopi jong ahipon, sopi ti chu, inko louko jong kahipouvin, koi hi jong kahepon. Kasopi hihen lang koi hijongle thil dihlou bol chu ken kapam lou ahi jengin. Chua video hi kavetna kahile hin, ipi ham kichepna, chapang kitolchem jing jong kichem lou, hitabanga chu kichem lou ding ahin. Chua ama kahin donbut nomna hi, athu hi, neokhat ama hin donbut ning katin na. Chulaiya, namin jong kahepon, ipi ti jong kakou ding vang kahepon hijongle, eiho chu, Kuki, Pathen hou cheh, Christian cheh kihi jeh chun, sopi khat chu ihitauvin. Koi nahi jong kahepon, sopi ipi tile chun hitabang video chu nasem thei ham. Na, chapang kitolchem jong nahilou, nakum jong chu kive henlang le chunglang peh gei ding ahitan. Ahile nakisahna, na umchan chu Pathen hou khat dinga jong hitabanga chu kisah ngam chi jong hilou ahin. Ipi tile chun hitabang video chu nasem a, hitabang tohna chu nasem ham. Na. Hoisel in kigel nang hin, jachat jong hi nahet lou ham kati e kei vang chun. Jachat nahet lou ham. Na. Jachat keu keu hitalouva, hitabang thu himhim chu totna kichepna thei thil nahisah ham. Chulaiya nathiltho dan chu, na attack dan, ahilouleh, nathilbol dan chu, GMFDI na, chi, evangelist, henu Chinlam te, mun khun nadem ahi jengin. Hijongle, hichu nadem, nadem lou chu, achu min ga kikoi hanang hile. Nathilbol dan, nachonchan dan himhim chu, hitabang bol ding mihem jong chu nahi hinam. Chule, hitabang bol dinga chu nakum nalhan jong atu ham, atu hinam. Nacha ling ahilouleh, nanaote, chapang, jing jong hitabanga chu kichem lou hel ding ahi. Ipi tile chun nang hita chu kichem nahi ham. Tohna thil, tohna ahilouleh, hitabang nabol hi, hoisel in na video kinung vet in lang hile chun, jachat aum a um e. Hibanga mihem mantam tah a penga, hiche ho tabang tohna nanei a, hitabanga nakisah chu. Oi jong naki oi ham kati e. Jachat hi nahet lou ham. Nin donbut nom a nahile, ka contact number kapeh thei chu. Neihin comment a. Kapeh ding ahi chu. Mantam tah a penga nakisah dan, nachon dan chu mihem chon nahilou chu. Mihem khat nahi ahile hin dan chon dan, nahepoi vang katipoi, nahet ding ahi na. Hin dan chon dan nahetna nahile, ipi bola hitia chu hinkho naman ham. Jachat lou. Kisahna hilou chu. Nacha ling jong hita chu kisa hi ve ta. Hoisel in kigel ta. Mihem kisahna himhim hilou pi. Nathilbol dan chu, Hiche lai kaseina mun chu na. Hiche lai chu dem nahi chu. Nadem nom le dem teng, nangma personal in dem teng. Ahivanga nachunga ipi lhung ding ham. Nang le Pathen kikah hi chu. Mihem khat hi a, Pathen hou khat hi a, hitabanga chu mi luithana, mi minsetna, nabolna chung chuna, nangma natahsa le nalungthim jong nakigel lha mong hinam. Khonunga nachan ding kivet in, nachunga hung lhung ding kivet in lang hita. Nachunga ipi lhung ding ham. Mihem hi dem thei hi nai ta, kimo dem dem hilou. Kadem poi ti jongle chun, nachonchan le naumchan a, naumchan chun, nadem hi chu. Plus, nachunga hi ipi hung lhung ding ham jong, nahet maithei, nahet lou maithei. Hijongle nachunga hung lhung ding, Pathen dem jong nahi chu na. Nakisahna chu. Mihem kisahna hilou chu. Jachat hilou. Hindan nahet lou ham. Mihem khat na ipi na hile hindan het ngai. Chondan het ngai. Hiche hi bol ding kachunga ipi lhung dem. Kachunga Pathen alunghang dem. Ti jong gel ngai. Gelna dinga lhuhna nei chu free in pui hita. Mo in pui hita. Namai changa chu jum le ja be lou ham, chutabang video chu natho ngam. Nalim chu la nachapang tapon. Hitabanga chu nakisah ngam. Numei hi nalai. Nupi nahi nunga nahi vang chu kahet lou pi. Ahivanga nachonna, na video chu, hoisel in kinungvet ta. Mihem kisahna hilou chu. Nachunga lhung ding kivet ta. Numa bu naneh thei a, numa nahin thei man in chun, namarin, namareng in, nanop nop in hinkho mang hita. Nanop nop in chon hita. Kou bru, kou bru lou. Adu ada gamtin nasei chu. GMFDI mun dem nahi chu. Ipi jeh ham itile hitabang chu Laimuna chu ana kiseisa ahi jeh a chu. Nadem hi chu. Hiche demna hiche luithana chu nabol hi chu na. Tun khun ve tang o. Asun jana nupi upa, amilip Pathen toh kinai a, asun jana min taona amana, Pathen vahchoi la asa, min lhagao pengthahna anei chu. Nangin hitabanga chu demna nanei, hitabanga chu hinkho naman, video hitabang chu nasem, luithana napeh. Hindan chondan nahet lou le, kijil ta. Te thi ta dinga, hitabanga chu video kisem dot dot, hitabanga chu hinkho kimang dot dot. Kasopi, kapenbonpi jong nahi lou chu. Ahivanga na umchan pa chu, koi nahi jong kahet lou, namin jong kahet lou. Na umchan na chondan pa chu, dihlou jeh a chu kaseipi nahi chu. Jum le ja hilou, jachat hilou. Mihem khat nahi a lhuhna nei le, kigel hoisel ta. Avel in johsah hita. Na video hi, ahoisel in kinungvet ta. Chondan hindan hinam. Akom vela, athonu le, akom vela, atu ho, akoma um ho, video kap ho. Nakibah chan u. Mihem nahiu hilou. Hitabang bep sua chu hinkho naman u. Nanui hapah lah lah uva, totna chu ho chu nanei u. Nu le pa hillou nahiu ham. Nu le pa hillou ti dinga la, mi tu ti ti phagam tauva. Nakihoisah thei dan u le, nakisem hoi thei dan u chu la ngah khe. Nachonchan u ho chu. Non-Christian hon jong hita chu bol lou chu. Mihem hi kigel domdom ngai chu. A video, na video hi mi hon avet na chung chun a, nahon avel a na kivet kit diu va na, kan tahdoh di chu. A video hi ana veu, ana veu ti chomkhat. Akisahna, aumchan hi. Ipi mong mong ti ham. Ahe um val, ahe um a sopi u le nao um kha jongle. I pho chi u ngai hi. Koi chom koi pai kihi poi na. Pao kibang chi i kihi.